Halo Sobat Kicamania, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya setiap rutinitas 2 hari sekali atau 3 hari sekali membersihkan dan mengganti pakan. Biasanya saya kalau mengganti pakan hari kalau membersihkan saya 3 hari sekali. Kalau pakan saya wajib ganti setiap hari. Karena apa meskipun itu pakan bagaimana ya, penuh dengan nutrisi gimana, kalau udah sisa sebaiknya setiap hari diganti. Kita kasih sedikit-sedikit saja supaya tidak boros. Maklum, haha, irit kantong Saya ini setiap hari seperti ini membersihkan supaya apa, burung konin maupun sogon bisa rajin bunyi ya. Ini setiap hari bersih-bersih 2 hari sekali, atau kalau saya itu mengganti minum itu setiap hari. Biasanya itu saya ganti itu kalau puasa kayak gini ya itu saya malam. Cuma wah, akhir-akhir ini itu lemes badannya, hahaha. Jadi ya gimana ya, habis sahur ya subuhan, setelah sholat saya tidur dulu istirahat. Nah ini setelah bangun bangun tidur langsung nyandak burung dulu supaya semakin cowoknya itu bisa membuat hati bahagia ya. Beginilah saya ini memakai racikan saya sendiri ya saya tidak beli, saya pakai racikan sendiri. Kalau yang merah itu saya sirup juga pakai racikan sendiri bukan pakai produk merek atau yang lainnya. Itu lur dari saya sendiri. Kenapa sih saya kasih dua rasa gitu ya, karena kalau yang hijau itu untuk mengatasi burung milet, lesu, itu saya kasih yang hijau itu. Kalau yang merah itu untuk tahap penggacorannya atau untuk gacornya si burung. Saya biasanya seperti itu. Saya juga tidak lupa memberikan EF ya kalau jika burung suka EF ya saya kasih EF. Ada yang suka ular kandang maupun kroto. Saya seperti itu. Biasanya saya kasih 2 kali gimana ya, 1 minggu itu 2 kali atau 3 kali 1 minggu udah cukup. Kalau banyak rezeki ya sebaiknya setiap hari, haha. Tapi ya gimana ya ya, namanya juga kita itu pekerja, jadi ya nunggu uang sisa dari kerja itu. Jadi kalau saya 2 hari sekali atau 3 hari sekali saya kasih kroto atau ular kandang seperti itu Dan tidak lupa kalau burung sogon itu biasanya setelah saya cuci ini sore biasanya saya trek sebentar. Nah itu saya tahap penjemuran tidak usah lama-lama, cukup 10-15 menit saja. Dikarenakan apa kondisi rumah saya itu esbes dan burung saya kasih di bawah esbes, jadi sudah panas ungkep sumuk yes. Begitulah keseharian saya ya, seperti ini. Oke, mungkin ada yang bisa ditanyakan di kolom komentar. Semoga semua mau menfollow atau mensubscribe YouTube saya dan TikTok saya. Jangan lupa ya follow, kita sharing bersama tentang perawatan. Mungkin kalau ilmu itu saya masih belum cukup saya soalnya pemula, jadi tolong bantuannya ya jika ada yang salah dari pola perawatan saya,
tolong dikoreksi, kasih masukan supaya burung-burung saya tetap gacor dan sehat. Ilmu itu tidak ada batasannya bolo, tidak ada. Meskipun sudah tua, meskipun sudah pengalaman, masih butuh ilmu dari orang lain, karena sifat perawatan itu beda-beda setiap orang. Mungkin burung saya tidak cocok dengan perawatan dari saya, cocok dari perawatan orang lain. Oke, sekian dari saya bolo, semoga semua diberikan kelancaran rezeki, kemudahan untuk mencari uang, seger waras, sehat selamat, panjang umur tentunya bolo. Jangan lupa follow dari TikTok saya ya bolo, dan subscribe di YouTube saya. Semoga semua bermanfaat ya bolo, kita sharing-sharing selalu bersama-sama bolo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kicau mania, salam satu hobi, salam persaudaraan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gas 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 gas.